Ei video bo Changmaun hejan agon, hudukko beton pan, idu ele hi hi lage, hedik guri agon tara, hudu thadon, hudu hi, ei se video bo banebatte mui ei hottoan gorongor. Hitte bekkuno loge somare bak juk guribatte. Idu ele je mane hagoj potro hi hi lage? Idu ele mane main ole Juju da. Juju. E, mui toma gorot ekkene elong. Toma gorot mane Bangalore-ot ai, toma gorot. Te tumi Bangalore-ot thago? O? Oi, oi, ami Bangalore. Bangalore. Te tumi huttun eccho? Arunachal? Ami ole Arunachalottun. O. Ami idu hoi bojor, hoi bojor lage? 2-3 bojor olong idu ami ham guritte, agi bortomane. Te ekkan mui pujo guribatte ecchonge, mane ama Changmaun Bangalore-ot hidikke guri agon, idu ele beton hudukko pai, ekka hoi sebe nai da. Idu ole mane beton hobar ole mane hamo onusai. Gom ham ole gom beton pebe. Ekkana juni lega pora no thele sigunor beton hom. Jigun ekka lega pora bej, hi honne tarar experience bej age, sigunor beton bej. Hi honne minimum beton start oide ole 14,000, 15,000 to 25,000 song pai oidu. Oh. Mane as a normal, ar juni tui hi honne bej guri hame parocche oi, mane hi, tui aro beton mane 35 plus pei jebe goi. Hidikke guri siyan? Siyan ole mane company-t bojor theke ham gora puribo. Oh. Tor experience lagibo mane. 35 plus pade goi. 35 plus pade goi mane. Duri tui mane jiguno ekka on roll ton roll mane chance pai de ai sini guri mane bojor theke thei parle. Accha, te mui arekkan janilong. Te arekkan jodi jara nuo nuo manuj ebar san idu, tara ek dagi hoito monot hudummo tudummo nei, monot sagoj nei. Idu jele hudu thebongoi, hi guribongoi, te se bepare ekka hobe na idu, idu jodi hono jon nei tarar ek dagi porichito oi, hono jon nei, hudummoyo nei, te sikke ole e paribak ma e no paribak. Mane idu ole main ole sine boccho lage, ududumme do honotte jebar noi. Sine boccho ekko thele dol oi, hintu te jodi mane no thele hi guribak? No thele mane tui je agon, je bohut Changma agon, contact guriba tarare, hono sine boccho no thele. Porichoy no thele do hono jone no ragan. Mui icchonge lokkeyo hono jone no ragan, ami 15 poribar edo jiyong mui. Oh. Mane more ekka ragona ek sapta, di sapta ba maj mulo. Mane hono jone no ragan more. Manuchun te jerede mui hi gocchong? PG-t ruyongoi. Oh. Mane manuchune ragelen, ragadok no ragelen nei, ele je e pariba hintu, mane ekka tenga buje lagibo tomar, abada abada eba, emne ebayo tomar emne room bhara lo puribo, rentot lo puribo. Oh, sikke ole pariba. Tumi ejonagan hono sen dangor hoda noi, hintu tenga buje lagibo, tomar sine boccho thadok no thadok, tumi hamakkai guri je e pariba, hintu tenga buje tumi loge eba. Te room bhara lole advance dibai nahi aro? Room bhara lole do advance de pore obossoi, hi honne? Hodokko? Idu ole do hi honne ekka hono city type noi idu, jagan ole hi honne gaon type. City type ole hi honne sidu ole 30,000, 35,000 hi honne advance tenga lon. Ta idu ole hodokko? 15,000, 10,000, senikke guri lon. Te se tengan aro ferot don nai? Sigun do mane ferot dibak tara, hintu tui juni room-o odongo guri iri jacchoi, room bhara tun babar no di guri sekke no dibak, sigun tara sindi tun make up guribak mane, sindi habi nejebak tara sindi. Accha, te arekkan, idu ele je mane hagoj potro hi hi lage? Idu ele mane main ole Aadhaar card lagibo tor, plus PAN card lagibo, ar tor bank account lagibo. Siyeni mane Aadhaar card tan thele hintu idu yo banei pare PAN card, mane bank account, siyen hono tension noi, main ole Aadhaar card tan lage. Accha. Te dol hobor oye te. Oi, oi. Tumi idu hejan ago? Ami do na bahut gom agi idu. Oh. Hintu aram idu thade thanda, hi honne, aram o? Climate tan bahut thik age idu. Jemon ami gorot thei, jinikke ami gorot mane thei, climate sinik, goro sidu sinik, te idu sinik. Ekkan da, bot dabo. Oi, oi. Hissu mone no goribo de. Te mane ekkan to exact no hobe, ba ekkori to beton hudukko paitto, ba 20,000 o guri paj, 15,000 o guri paj, 30,000 o guri paj. Mane exact no hoj. Sikkuri hoisa hodokko paccho. Mane mui pang moddhe amar 30 din song duty oi. Ek dino jodi mui chutti no gorong, ami peyode 23,000. Oh. 23,000 aro plus ami OT gorle amar mane OT tenga, OT mane ole overtime. Tui iya security goroccho? Mui security gorong te mane. Oh, accha. Security. Idu ole besibak security de ekka tenga bej guri ejon. Emne ama Changma un do nole laje security guribar. Hintu idu laje dore lab nei, idu ole ami tenga hamebatte ecche. Emne ami jikko amar mane idu bej lagede. Ami Mane tenga bej pele oide ami je hamot o jat guribong mane gom ham ai, bojong ham no guribong. Accha, accha, thik age. Oi. Huji olong muiyo, ju ju da. Oi, oi, ju ju. Bangalore Changmaun hejan agon, ei video bo tomar loi bagajuk gurilung. Ei video bo tomar hejan lagilo, gom lagile hamakkai share guriba, hamakkai comment guriba, more ejal diba, bol diba. Ei video bo mui hodok hosto guri banelung, hittei mui sangor ama jatto mujungi ojei jebar, ama jatto ojolot udibar. Te thik sikkuri ama jattor hingsa hingsi no gurinei tumi more hamakkai ejal diba, bol diba. Ekko like, share, subscribe gotte hi obo? Tumi hoito ekdagi mone guribakke, aja guribak, "O, ajole te pebatte si." Siyan noi. Tumi more bol diso, mui hidikkan, mui hejam. Edokkon dhuri je video bo sor tumi, hi buji parila, hejan lagilo, gom lagilo na no lagilo, bekkani ekkana hodani lar sar guriba. Aja gorong tumi hodani, ei video bor hodani lar sar gurinei Facebook-or thum thum dum dum gorom guri diba. Ju ju bekkunore, ecche gotome nahi somajjebo ama roomot beracche, bahut gom lagilo. Te mui tomare ekkan hoda hobar sang, taro jinikke hi honne Facebook page age, hi honne tumiyo tare follow goccho. Te moro ekko Facebook page age, te hi honne tar Facebook-ot link-anot dibo mo page-o. Tomattun ekka bekkunottun request obo, tumi ekka je jai mor hi honne page-o ekka hi honne follow guri diba bili. Dhonyobad. Te aja gorong tumi more hamakkai bol diba, ejal diba. Gom thakko bekkune, tumiyo more bor do, muiyo gom te parong para, bekkuno loge mili parong para.